Алексей Александрович Кондратьев юлашки вӑхӑтра чӑваш вулаканӗсене валли темиҫе кӗнеке ҫырса кӑларчӗ. Вӗсен хушшинче «Родники Слакбаша» литературно-краеведческий сборник, «Сердцу близкие имена» краеведческий сборник, Иван Яковлев, выдающийся чувашский просветитель, педагог, исследователи чувашской культуры и истории. Ҫак кӗнекесене пурне те вырӑсла ҫырса кӑларнӑ. Алексей Александрович, калӑр-ха, мӗншӗн вырӑсла ҫырнӑ эсӗрсене? Хальхи вӑхӑтра эпир телевидени нумай пӑхатпӑр, кӗнекесем вулама вӑхӑт та ҫук. Тата пирӗн халӑх хушшинче нумай чӑвашсем чӑвашла вулама пӗлместпӗр теҫҫӗ. Ҫавӑнпа та эпӗ ҫав чӑвашсемшӗн тесе те ҫак кӗнекесене вырӑсла кӑлартӑм. Мӗн ҫинчен-ха ку кӗнекесем? Вӗсем ҫакӑн пек кӗнекесем чӑвашсемшӗн пирӗн Ӗпхӳре пӗр 50-60 ҫул тухманччӗ. Ҫак кӗнекесенче Пушкӑртстанри материалсене пухса ҫынсем ҫинчен, ялсем ҫинчен, шкулсем ҫинчен ҫыртӑм. Акӑ Родники Слакбаша тенӗ кӗнеке Иванов ҫинчен, Ухсай ҫинчен ҫырнӑ кӗнеке пулса тӑрать. Ухсайпа Иванов тӑванлӑхӗ ҫинчен ҫырнӑ. Тата каласшӑн эпӗ, вӗсен произведенийӗсем кунта кӗнӗ. Тата кунта вӗсен тӑванлӑхӗ ҫинчен материал пур. Эпӗ метрический кӗнекесенчен илтӗм, ревизский сказкӑсӑ тенӗ кӗнекесенчен материалсем пухса ҫак кӗнекене кӗртрӗм. Ивановпа Ухсай тӑванӗсем ҫинчен, вӗсен аслашшӗсем ҫинчен, аслӑ аслашшӗсем ҫинчен. Вӗсене пӑхса эпӗ акӑ ҫӗнӗ вӗсен тӑванлӑхӗ ҫинчен ҫӗнӗ схема турӑм. Ун пек ҫакӑн пек схемӑсене кашни ҫын хӑй те хӑйӗн тӑванӗсем ҫинчен тума пултарать. Ҫакӑн пек схемӑсем тӑвас тесен пример пулса тӑрать. Кунта Нарспи произведени те пур вырӑсла. Акӑ тата Сердцу близкое имена тенӗ кӗнекере чӑвашран тухнӑ чӑвашсем ҫинчен ҫырнӑ ученӑйсем ҫинчен, ытти ҫынсем ҫинчен материалсем пухса кӑлартӑм. Мӗншӗн тесен пирӗн халӑх Пушкӑртстанри чӑвашсем чӑвашла пӗлекенсем те, вырӑсла чӑвашла пӗлменнисем те хамӑрӑн ҫынсем ҫинчен, пирӗн халӑхран тухнӑ пысӑк ученӑйсем ҫинчен материалсем пулман пирки пӗлмеҫҫӗ. Ҫакна вуласан эпӗ кашни чӑваш шутлатӑп, хӑйӗн самосознанине ӳстерме пултарать. Алексей Александрович, калӑр-ха, тата ҫавӑн пек ҫак кӗнеке евӗр кӗнеке пулать-и сирӗн? Чӑваш паллӑ ҫыннисем ҫинчен ҫырнӑ кӗнеке. Акӑ халӗ кӑна кӑлартӑм Исследование чувашской культуры и истории тенӗ кӗнекене. Пинте тӑхӑрҫӗр Улттӑмӗш ҫулта Никольский, вӑл ҫине вӑл профессор пулман-ха, вӑл пӗрремӗш чӑваш профессорӗ, пӗрремӗш чӑвашсен хаҫатне пуҫланӑ. Калас пулать, Никольский пит пысӑк ученӑй пулнӑ, пит нумай ӗҫленӗ ҫын пулнӑ. Акӑ халӗ Чӑваш Республикинчи ытти ҫӗрсен Хусанта, Саранскра унӑн пуҫтарса пынӑ хучӗсем выртаҫҫӗ. Шупашкарта кӑна 238 том. Кашни томе икҫӗр-виҫҫӗр страница страницӑллӑ. Унта пухнӑ чӑвашсем ҫинчен, ытти халӑхсем ҫинчен материалсем пур. Вӑл хӑй вӑхӑтӗнче чӑвашсен учительсене, пупсене, пупсенчен, студентсенчен, вӗренекенсенчен, учительсенчен ыйтса нумай чӑвашсем ҫинчен материал пухнӑ. Акӑ. 82 томӗнче унӑн 15 пин куплет чӑвашсен юррисем пур. Куплет чӑваш юррисем пур. 10 000 чӑвашсен халапӗсен вӗсен кӗнӗ унта. 8000 пословицӑсем, 5000 поговорки, загадки тесе ҫырнӑ. Тата ыттисем те пур. Никольский ҫинчен пирӗн пурин те лайӑх пӗлес пулать. Тата тепӗр ҫавӑн пек ҫын пулнӑ Петров Тинехпи. Унӑн историлле истори ҫинчен историлле материалӗ пирӗн Хрестоматия по чувашской истории языку тенӗ кӗнекере тухнӑччӗ. Тата хальхи вӑхӑтра чӑвашсен пит пысӑк историкӗ, академикӗ Василий Дмитриевич Дмитриев ун ҫинчен пит пысӑк статья пур. Мӗнле ӗҫсем тунӑ, ӑҫта ӗҫленӗ, ӑҫта вӗреннӗ пур ун ҫинчен пит подробный япаласем кунта пур. Тата пирӗн нумай та мар вилчӗ Каховский профессор, археолог пулнӑ. Унӑн пит пысӑк кӗнеки пур. История чувашского народа. Ҫав Каховский ҫинчен, унӑн ӗҫӗсем ҫинчен кунта пит пысӑк статья пур. Хальхи вӑхӑтра академик Волков пурӑнать, Геннадий Никандрович. Вӑл этнопедагогика направление кӑларнӑ. Ун ҫинчен те кунта материалсем пур. Пирӗн хальхи вӑхӑтра пит пысӑк ученый Кураков Лев Пантелеймонович Шупашкарта университетра ректор пулса ӗҫлет тата вице-президент пулса ӗҫлет. Вӑл вуншар-вуншар кӗнеке кӑларчӗ экономика ҫинчен, чӑваш Чӑвашри экономика шайӗ ҫинчен тата Раҫҫейри ҫинчен. Тата пӗлетӗр эсир, пирӗн пит пысӑк тюрколог Федотов Михаил Романович пурӑнать халӗ. Вӑл этимологический словарь чувашского языка тенӗ кӗнеке кӑларчӗ, чувашский язык тенӗ пит пысӑк кӗнеке кӑларчӗ. Ун ҫинчен пит интересно ҫырнӑ статья пур. Тата калас пулать, пирӗн хальхи вӑхӑтра Шупашкарта икӗ доктор искусствоведения пурӑнаҫҫӗ. Вӗсен Михаил Григорьевич Кондратьев и Алексей Александрович Трофимов. Вӗсен ҫинчен те статьясем пур. Кондратьев вӑл манӑн однофамилец. Чӑваш музыки ҫинчен нумай ӗҫсем турӗ. Трофимов Алексей Александрович чӑвашсен рунический ҫырулӑхӗ ҫинчен. Ҫапла иккен. Ӗлӗк чӑвашсем кӗпесене сӑрласа пӗтернӗ, ҫаннисене те сӑрланӑ. Ҫав сӑрӑсенче чӑваш ҫырулӑхӗ пур иккен. Ни араб буквипе те килӗшмест вӑл, ни латин вырӑс ҫырулӑхӗпе те килӗшмест. Вӑл руническая буквӑсемпе ӗлӗкхи тюрксен алфавичӗпе ҫырнӑ япаласен иккен. Пӗр 30 ҫул ӗлӗкрех вӑл Тутар Республикинче пӗр пысӑк ҫул тупнӑ масарта. Унта та рунический ҫырупа ҫырнӑ сӑмахсем вӑл шыраса тупнӑ. Ҫавӑн пек пысӑк ҫынсем ҫинчен ҫак кӗнеке халӗ тухрӗ. 1998 ҫул Иван Яковлевич Яковлевӑн ҫулӗ. Паллӑ просветительсенчен кӗнекесем кӑҫал тухрӗҫ-ши? Шупашкарта темиҫе кӗнеке кӑларчӗҫ. Сочиненисен тӑваттӑмӗш томӗ тухрӗ. Моя жизнь тени унӑн асӑвилисем тухрӗҫ. Акӑ эпир те Ӗпхӳре кӑлартӑмӑр ҫавӑн пек кӗнеке. Иван Яковлевич выдающийся чувашский просветитель-педагог. Кунта унӑн ывӑлӗ ҫырнӑ, ашшӗ ҫинчен ҫырнӑ япаласем пур. Кураков ҫинчен каларӑм, Дмитриев ҫинчен каларӑм, вӗсен статйисем пур. Тата хӑй вӑхӑтӗнче пурӑннӑ ҫынсем, Иван Яковлевичпа пӗрле пурӑннӑ ҫынсем асилӳсем ҫырнӑ. Унӑн ученикӗсем асилӳсем ҫырнӑ. Тата ытти ӑна та пирӗн итлекенсем ҫак кӗнекесене илсе вулӗҫ тесе. Тата кӑҫал хатӗрлерӗм Яковлев ҫинчен, Яковлевӑн ученикӗсем ҫинчен кӗнеке. Вӑл ҫӑраллӑ очерк, ҫӑраллӑ унӑн шкулӗнчен тухнӑ ачасем ҫинчен, учительсем ҫинчен ҫырнӑ кӗнеке. Пурте ҫӑраллӑшӗ те Пушкӑртстанра пурӑннӑ. Хӑшӗ-пӗри пӗр-ик ҫул ӗҫлесе ашамӑшӗсем патне тухса кайнӑ. Хӑшӗсем виличчен кунта пурӑннӑ. Ҫавсен ҫинчен татах та калап, ҫӑраллӑ очерклӗ кӗнеке хатӗрлерӗм. Пур ялсем, пур чиркӳсем ҫинчен те кӗнекере кӗнекене кӗртсе пулмарӗ ӗнтӗ. Мӗншӗн тесен вӑл кӗнеке ҫак Яковлевӑн воспитанникӗсем ӗҫлени вырӑнсене кӑтартнӑ материалсем кӑна кӗнӗ. Ҫак кӗнекене каларӗҫ, Китап издательствине че, может быть, кӑҫан укҫа пулсан кӑларӑпӑр тесе. Халӗ татах та калам, октябрь уйӑхӗнче пирӗн пысӑк событи пулать. Гурий Комиссаров ҫуралнӑ кунӗ. 115 ҫул тултарать. Ҫавӑн ҫак событине тесе эпир халӗ ун ҫинчен материалсем пухатпӑр. Мӗнле октябрь, ноябрь уйӑхне кӑларса пули кӗнекене шантараймастӑп. Халӗ пит нумай материалсем пухрӑм комиссар ҫинчен. Ятарласа Шупашкара та кайса килмелле пулчӗ. Татах та кайса килес пулать-ха.